Masa kum 20 sung Kawlgam OM tawh kisai in ah Kawlgam ai in ah director sem in ah kum 20 sung. Tua khit ciangin ah tu in ah DAI dingah i gen Sia Jim Pau Pu nasepna Development Associate International ah tu laitakin ah Kawlgam a dingin ah director in ah tavuan khan in ah a om i siapa hi in ah, tua bek tham loin GZA ah zong tu laitakin ah AGS hong sepsak i siapa hi in ah, tu in ah Sia Zam Bawi in ah nang le nang kithei in cih thulu tawh aman tu nitak lam hong makaih ding hi. Siapa khutbetna tawh a muak ziahziah hi ni. Lungdam mahmah ing ei. Tuni hih teng ka tut kawmkawm in ah ka kisik mahmah thu khat om a, tua pen bang hiam cih leh, thu nih om in ah, tua pen bang hiam cih leh, nambat khatna, a chengzia hih a program ka bawl ding, ka bawl laitakin ah Doctor Siam Bawi tawh zong kikoih hi ta, kikum in ah, kote nih a bawlbawl hi in ah, tua khit tak ciangin ah bangbang hi leh i siapite masa zaw leh, tua khit tak ciangin ah Sia En No ci in ah, hih mun hih hun ding pen tua dan in ka gel uh hi in ah, tua ding sa leng bel zingsang tungah kei a kiguang lian ding ka hi ve. Bang hang hiam cih leh, i siate siam lua mahmah uh tak ciangah, amau khit tak ciangah din pen nang nop hang kisa mahmah hi. Din in ah Sia Mung in ah hangsan zang nawn kei ni in ah, hang ci ciangin ah hih mun ah bel a hai han hi tang hi. Sia Daw pa in ah pen penglam galkap ang kisawl hi ci in ah, kei bel a penglam galkap hi mai ta hi. Tua khit tak ka kisik nihna leuleu pen bang hiam cih leh, i makaipipa Sia En No in ah nang hong gen in hong cih tak ciang, ka ngaihsutna pongmawk ah thugen ding dan ah kituat khe kha lel takin ah, tua dan khat a ka ngaihsut teh, aw, cin lawp pian pongmawk in ah, a hiang hih teng kong tun tak ciang, ka zaksa teng ka ngaihngaih tak ciang, kisik pha mahmah ing. Ahi zongin ah, i siate in ah bangci ding hi a, i nautum pente, a bak lian tata khawng a piak dan, a nek ngaih dan uh a, hong nek ngaih hi ding hi ci-in ngaihsun ka hih manin ah, i siapite tungah zong nakpi takin ka lungdam hi cih hong gen nuam ing. Tuni in ah nang le nang kithei cian in cih pen, den in ah niangtui dawn kawm in ah ka lawmte khat in hong gen in ah, la kidemna khat a om ci hi ve. La kidemna khat a om in ah, khatpa pen aman bang la sa ding ven, tuan lang sa ding hi, tuni bang hi leh sia ka thawn dan a, aman tuan hih ding hi, a ci ziauziau khat a om ci hi ve. Chairman se mai ve. Tua hi tak a khat in lai ip no, laidal no khat pia in ah, sia aw, na tua kaito, na zit kaito in ci ci mawk hi ve. Tua ciang a aman, oh, tu na la ngai, tua na zit kaito na cih ngai ni ei, a cih leh, tua kuamah pai lo hi tak ciang a, kuamah pai lo hi tak ciangin a ban sam ni ci, tua a dangte nong pia leuleu. Nang le nang kithei in, nang le nang ki-en in ci a at leuleu. Aman a la mah ngaihsun a ciang a, na zit kaito in cih la om lo ahih leh, nang le nang kithei in a cih ngai ni ci leuleu ci. Tuni in ah kaito dingte zong na kaito in la, zan in Sia Pau Khai cih dan in ah, khedap suah ding a kul le zong suah ding, bulh ding a kul le zong bulh ding. Tu ahi zong ah, tu sun a i sin ding pen, nang le nang kithei cian in cihna hi in ah. Hih bel makaite lak a gen luat ding a zong, a diakdiakin ei Zomi makaite pen makaih siam vive ahih manin ah gen luat dingin zong ngaihsun khol lo hi. Ahi zongin ah hih pen tua Development Associate International a, ka sin thu khat uh leh ka theih thu khat uh hi in ah, tua bek tham loin hih ei le ei kitheih tak ciangin midangte zong kithei to. Midangte i theih tak ciangin ah i makaih dan zong nuam zaw deuh ahih tak ciangin ah, aw, amah tua dante pawl ahi ve maw, i cih hong om ding hi. Bang hang hiam cih leh i makaih zia kibang lo in ah, i makaihte zong kibang lo hi. Kei makaih zia den in ah Sia Thawn in ah hong gen in ah, ken OM, Kawlgam OM ah pen kum 20 makaih ka hi ve. Kum 20 ka makaih khit tak ciang a ka pattah ngekngek khat in hong makai leuleu in ah, ka makaih dan uh zong kibang tuan lo ahi ve. Bang hang hiam cih leh ka zia uh kibang lo. Tua i tak ciangah mi khat peuhpeuh pen i zia a kibang lo ahih maninah tua i zia i kibat lohpite koici makaih ding hiam cihna hin i zia kibatpih lote i makaih nadin ei le ei kithei ding hanga, tua khit tak ciang midangte zong thei ding hiam? Late lian 139na sungah bangci hiam cihleh, hih Lai Siangtho munte le case study te a vekpi inah en kei ninah ahi zong a case study te en zo lo, a result te en zo ninah i Lai Siangtho sungah bangci hiam cihleh, Topa Pasian in ei pen hong bawl tak cianginah a lamdang ngiat a hong bawl ci ve. For you created my inmost being ci ve. Topa Pasian aw, ka sungtawng dong nong bawl a, tua khit tak ciang nong khui a ci ve. You knit me together. Hong khui ci mawk ahi ve Topa Pasian in. En bel i nu le pa na om khawm unah tua khit tak ciang ei a piang ci ziau ve. Pasian inah i nu sungah hong khui ci ahi ve. Hong khui khit tak cianga Lai Siangtho in bangci hiam cihleh, a lauhuai zah dongin kei hong bawl hi teh Topa aw, a lamdangte in hong bawl hi teh ci. Tua ahih maninah ei pen a lamdangte hi hanga, i seppihte zong a lamdang mahmah Pasian bawl ngiat hi ci-in a mu thei dinginah tuninah hong zawn nuam hi. I nungzuite hi cih ziau ding, ka tapehte hi cih ziau ding hi lo inah, en pen ei Kawlgam ah pen bang hiam cihleh tapeh mui cinah nungzui khoi ci phial mawk ding hi a. Tua dan khat a ngaihsun inah ei nungate ahih nak le pen simmawh ding dan a tuat hi ve. Ka pa galkap lui ahih tak cianga bang hong gen zel hiam cihleh, galkap sungah pen a kupai nambat uh, a serial nambat uh a kibat kei le zong pen a sang zawte pen a kizahtak hi ci ve. A tua zah dongah kihilh mite tak cianga kizahtak lamsang pen hoih mahmah napi hangin, ahi zongin a tua kizahtakna tawh i mapaina tam pha lo ahi ve. Kikihtakna ciang tawh tuni-a i sep nading, tuni-a gel ding pen bang hiam cihleh, Pasian in kei a lamdangpi a hong bawl, hong khuikhui, hong tuahtuah, tua kawmkalah makai suak kha ka hih manin, kei tawh ka kisep khoppihte zong tua dan mah a na bawl hi mawk ahih tak ciangin koici daninah amaute hoihtakin a makaih zia ding uh bek tham loin makaihna a gualzawh theih nading koici theih ding ka hiam cih tua nakpitakinah enkhawm nuam hi hang. Hih Lai Siangtho ka sim tak cianginah bang ka lungsimah hong suak vat khat pen bang hiam cihleh, Late 139 a neu 13na, Topa aw, nang ka sungtawng dong nong thei a ci ve, i Zo Lai Siangtho sungah. Kawl Lai Siangtho sungah bang ci hiam cihleh, Topa Pasian aw, nang ka kal nangawn nong bawlsak a ci ve. Khatvei rawangte khat a kalna ahih tak cianga a si kisawpsawp ahi ve. Kal khat a thumvei bang kisawp inah a sawt lo a zong bangci ding hi a, si kha thei ding cih khawng lawmte nong gen ahih ciah ka nupa aw va pai kai ve uh a. Ka nupa aw va pai inah hih Lai Siangtho sim kai ve. ကိုယ်တော်သည် အကျွန်ုပ်၏ ကျောက်ကပ်ကို ဖန်ဆင်း၍ Topa aw, nang ka kal nong bawlsak a ka cih leh, oh, Sia Go Cin, khana, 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 hong ci lian hi ve. Tua Lai Siangtho na sim pen ka zonzon hong ci lian inah hong ding sensan mawk ahi ve. Kei zong na tu hi thiat lalin thu ngen phot ni ka ci leh, tua Lai Siangtho na sim tak ciah damna khat ngai hong ci ahi ve. E, ci, thu ngen phot ve ni e, nget kul nawn kei sia, lungdam lua Topa tawh lungdam lua ci mawk ahi ve. Ka ngaihsutna bangah bel, ka sim kawm bangah ken hong pai den, kalnat khawng a nei nute na mai-ah hong pon ci a, dam ngei hi hong ci leng bel, ka cih pian hi napi in tua dan om thei lo sese ahi ve. In, tua pa bangin thungen ding hong sam le ko, mi i hih pen kibang lo, khat le khat kibang lo. Johan a lian 11, a neu 17 pan 37 i et tak ciangin ah, Topa Jesu a lawmpa gal ding hong pai ve. Lazarus gal ding hong pai in ah, a phual a tun tak ciangin Martha hong tai dildel in, Topa, nang om peuhmah lecin maw, ka upa da, ka upa si het lo ding hi ven, ci ve. 21na, ka upa si het lo ding hi ven, nang om zen lecin Topa. Topa Jesu in, lunghimawh ken, thu um mite a si, keimah, kei hong um mite a si a nungta ding hi ci um lo na hiam? Um mah ngei Topa, Hun nunung pen ci ciangin ah hong thokik mah ding hi ci. Hih a kihona pen mah uh pen la han bang a pai leng pen ki-at zihziah hi ve. Ki-um mite a thok a si hangin a thokik ding hi cih pen ki-at ziahziah hi ve. Tua pen Martha le Topa Jesu i conversation pana hong pai ahi ve. Ka u, nang om lecin ka u si lo mah ding hi ve. Tua laitaka Mazi va sam leuleu, Mazi hong tai leuleu. Topa Jesu kiang hong tun tak cianga bang ci leuleu hiam cih leh, tua mah hong ci leuleu hi ve. Topa, nang om lecin ka u si lo ding hi ven, a ci le. Ci-in a cih khit tak ciang a khephungah kap ci mawk ahi ve. A si kibang, a dawn uh zong kibang, a mi khawn zong kibang, a complain na uh zong kibang ahi ve. A dotna uh zong kibang, nang om lecin bang hang om lo mawk na hia, nang om lecin ka u si lo ding hi ven, a u in zong ci, a nau in zong ci. A hiang a dawnna kibang lo se hi ve. A dawnna bel i theihsa mah bangin Topa Jesu zong kap ci lel ahi ve. Tua hi tak ciangah Topa Jesu in i dandan a theihna hi gige hi ve. I naseppihte na en leucin maw, pawlkhat khat pen thuthei nuam phadiak om ahi ve. Gentehna tuni bang pen, kei bang pen hong kidong mun sim tham hi ve. Sia, nai 7, zingsang nai, niangtui nek ding bang hun a, nai 7 pan nai 8 dong. Tua le nai 8 pan nai 8 le lang dong bang hih ding hi hong ci, a pan bana ti sia, a thei nuam bang om ahi ve. A kei a bel tua hi lo in ah, nai 7 pan nai 5 dong hi a om ding ci hi lel ahi ve kei a pen. Amau bel tua hi lo, hong pai, nai 7 pan nai 8 dong an nek ding ci, breakfast ci a ciang, 8 pan 8 le lang e leh, hong ci pah ahi ve. Bang kiat a hia, bangmah kiat lo, bangmah kiat kei le cik dop kei a om ahi ve. Nai 8 le lang panin ah, nai tua zah ciang tua ding ci leng. Tua ding ci leng ci, amau a cing zia bekbek, amau a ti si a detail a si a thei nuam mahmah hon khat na om ahi ve. Pawlkhat khat ta leuleu lang pai in ah, keite pawl bang pen pai in ah, kimu ngeingai nuamsa hi lel e. Tua pen bang hiam cih leh, i dan kibang lua hi ve. Kei zong hong kimakaih tak cianga tua dena ka cihte pawl bang a kimakaih tak cianga pen, aw, tua lian laitakin ah tua kisem ding a, teng a cih lian le tua hi ding a, khawng kici le amau nuamsa uh hi ve. Kei a le bel, tua hunte khawng bel, nai hong pua le lun la, a hun bel ei thu hi, a ci pawl ka hi ve. Singapore te khat bang bang hiam cih leh, bang ci zen hiam cih leh, Kawlgam ah hong pai nuam. Mister Go Chin Za maw, Kawlgam ah hong pai ding ka hih manun, vanleng a tuah khit, lei a tuk khit lian leh, tua immigration te kiang i pai pen minute bangzah sau vei ding hiam hong ci hi ve. Tua khit tak ciangin tua immigration te kiangah minute bangzah kigual ding. Tua immigration te kigual khit tak ciangin ah i van lakna conveyor belt panin ah i van, i handbag te i lakna minute bangzah vei sau vei ding. Tua khit tak ciangin ah tua panin ah custom te kiang bangzah sau vei ding, a vekpi a hong dong ciatciat ahi ve. Tua custom te kiang i paikhiat panin ah nang tawh kimuh hun pen bang minute bangzah ding hiam hong ci leuleu. Tua ciangah kei zong ka upmawh teng dawng ka hi ve. Tua leh nang a pualamah Mister Go Chin cia lai at ding, na min at, na min suang ding hong dawn ding na hih teh sia aw. Nang pen Go Chin Zam na hih lam hong koici theih ding ka hiam ci toto leuleu hi ve. Hong dongdong kei. Dawng semsem le hong dong semsem kei hi ve. In a tua dana a thei nuam khawng om ahi ve. America te khat bangin bang ci hiam cih leh, tua hi leh tun Kawlgam hong pai ding visa zong a vekpi in ngah ta om. Kawlgam mite America hong pai tak ciangin a zong khat veivei hong kikiksak theih ahi tak ciang, ko zong Kawlgam ah kong pai uh ciang hong kikiksak mawk leh immigration officer te kiang bang gen ding ka huam hong ci ahi ve. Kei zong lunghimawh kei un, Mister Go Chin Zam pen ka lawm hi na ci un ka cih leh, nuam mahmah sam uh ahi ve. Ha, very good, very good ci uh ahi ve. Tua sang bang tanpi kei zaw lai uh. Tua ciangah minute 10 khit khawng ciangah phone set leuleu. Tua leh Mister Go Chin Zam pen ka lawm hi ci le ung, kizang thei ding maw, will that be helpful hong ci ahi ve. Kizang thei ding maw, nong thei uh hia hong ci in, kizang thei kenteh, hong thei kenteh ka cih leh, tha ngah het lo sam uh ahi ve. A tungah tha ngah ngel uh hi ve. Mihing i cih pen i dan kibang lo mah tawh. Kei bang ka hih leh, hiah Doctor Pau Pu te tawh Egypt ah pai ka hi ve. Amau teng pen pai ziahziah, pai ziah, immigration ah pai ziahziah hi ve. Pass ziahziah. Kei hun a tun tak ciang ua, hua teng ang sam zel, hih teng ang sam zel, hua teng ang sam, nai 1 val bang hong ngak uh hi pualam ah. Mi khat le khat kibang lo. I makaih zia zong kibang lo. Amau, amau. Bishop pa i makaih zia le Doctor Eno makaih zia zong kibang lo ding. Kei makaih zia zong kibang lo ding. Nang makaih zia zong kibang lo ding. Tua bek tham lo lailai na i makaihte kibang lo lailai hi ve. I pawlpi mite bang hi teng na et khit tak ciang a ka laisai khatvei ni a ka heh pen ci ding na heh bang kisik phial ding na hi ve vua. In hih sungah conflict management thusunna a nei ding ka hi hangin a hih kong pai masakpihna pen a hang bang hiam cih leh, i kitotpihte khawng, i kiselpihte khawng, ei tungah lungdam lote khawng i thu theih le hang a tawpna lungdam loh luat dan ding bang na hi lo nawn a thupha khat na hi gige hi ci. Tua gen nuam hi hang. Tua ahih manin a hehpihna tawh makaihna, na makaih dan, dotna dawnna question ne om in cin. Man kizah ei tak ciang pai kawikawi ken hong kici se hi kei leh bel vit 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 sang pai kawikawi nuam hi ing na. A hiang kong pai kawikawi mel zong kithei kei na. Tua khit tak ciangin a, den tak ciangin a, Doctor Pau Poi zong Siamah Dim Nu ei zong hong huh ding uh a, kisam a sak hun hun a hong ding ziauziau ding uh a. Hih question ne na muh tak ciangin a, nambat khatna, man lua cih tawh, man pha lo cih tawh, man vet lo cih tawh khat nih thumin na om in cin. Ahi zongin ah man pha lo cih le man vet lo cih pen na en vet ken la. Nambat khatna man lua a cih bek na en inla, tua man lua a cihna sungah man na sak le beem na pia ding, mat na pia ding, beem na pia ding. Tua khit tak ciangin ah question 10 om, group khatna question 10 om ding, group nihna 10 om ding. Hih pen live a a kikhai ahih manin ah, a dotnate zong hih teng pan hong sim ning in ah, tua khit tak ciangin i hun hawm thawh a tamzaw pen nai 4, nai 3 pan nai 4 ciang ka lak uh hi in ah, ahi zongin ah nai 1 sungin man sawm ka hih manin, hehpihna tawh no zong na bawl pen uh tawh na kiging pah sitset unla. Live a hong ngaiten zong a dotna hong gen ding ka hih manin no zong a bawl pen tawh na kiging unla. Group khatna bang hiam cih leh, group khatnate genna, nang tawh kituak pen nambat theihsakna um in. Group li om in cin, tua group lite pen bang hiam cih leh, khat le khat, nambat khat le khat kibang lo ding ahi ve. Pawlkhat khatte pen group khatna a ta ding, thahat ding, pawlkhatte group nihna, pawlkhatte group thumna, pawlkhatte group lina ci hi in ah. Koi zaw hoih zaw ci om lo. Tua ciangin ah a question te ah koi man pen ci om lo. Nang tua beem na piak pongmawk hang ci a, na vengte zong va sai la kul lo. Hi lailai ve. Hih pen mipilte in ah amau a tuat to tak ciangin ah, hih dan tawh hi leh simple pen in teh cih dan khat a a na gel uh hi in ah, man pen cih zong hi nai lo lailai ahi ve. Ahi zongin tawmcik khat i kitheih, ei le ei i kitheih zawk deuh nading khat hi in ah, nambat khatna dotna bang hiam cih leh, buaina khat peuhpeuh i tawhtang midangte sang thei baih zaw ing. Na phi nai kei uh le maw, hehpihna tawh. Hih pen na ut a phi ding hi lo na hi ve. Na hihna a phi ding. Tua khat hi leh hoih man ci ei, beem pia ni ei, ci hi lo ahi ve. Pawlkhat khatte na khat peuhpeuh, thu khat peuhpeuh piang le pen a phi thei pah laklak uh ahi ve maw taw. Pawlkhat khatte pen ngaihsun phot in thei pak khol lo ahi ve maw. Lawmte khawng dong puatpuat phot cihte pawl dan ahi ve. Ahi hangah hih munah pen na ut a phi ding hi lo in ah, na hihna a phi ding. I tel hiam? I tel hia guai? Siate, tua khit tak ciangin ah hehpihna tawh pawlkhat khatte in ah na laibu ninsak nemnum nuam lo na hih manin ah, beem khawng pia nuam lo, mat khawng pia nuam lo na cih khawng om thei. Bang hang hiam cih leh zang kik nuam na hih ciangah. Tua dante pawl na um leh hehpihna tawh na um ziahziah lel unla. A thak na deuh leh computer format tawh mai tak ciangin ah hong khak ziau lel ning in ah, baih mahmah mate tua pen. In Mang lai tawh, Kawl lai tawh, ei Zo lai tawh tun nei ta. In ah Zo lai tawh ka neihna uh pen, translation manpha nai lo pawlkhat om ahih tak ciangin ah zong tua a bu in kibawl thei nai lo, Kawl lai tawh zong hoihtak ka hih laitak uh in ah Mang lai tawh na deih uh leh zong om ding hi cih hong gen nuam hing. Tua ahih manin ah nambat khatna, buaina khat peuhpeuh i tawhtang midangte sang thei baih zaw ing. Man le man pia pah ding, man kei le bangmah hih lo ding. A banah, na muhna pongpong in ah, Ken hong sim ning ina, no na nga, no na, a man na pia ziauziau le cin nop zaw ding dan hi mate. Laidal ngah lo khawng no muna. Ballpen ngah lo khawng, laidal ngah lo khawng, ballpen bel kihawm dih zen ken maw. Lungdam ei le, buaina khat peuhpeuh i tawhtang midangte sang thei baih zaw, sep ding khat peuhpeuh semkhia pahpah thei. Sem ding khat peuhpeuh om nak le sep pahpah ding. Ahi letlette pawl om ahi ve. Tuate, tua dan hi leng hoih dih vaw na cih leh man pe ding cih bang hi lo zaw inah, tua dan na hih leh man pe ding. Kician taka sepna thanem pian. Kician taka sepna thanem pian cih takteh, a teisei detail te pawl. Amau, hihte pawl in bang hiam cih leh, na khat peuhpeuh sem ding, an ne ding ei, a cih leh zong ne suk ne ding hi lel inah, ahi hanga bang huan ding cihte pawl amau phamawh sa lo se ve. Pawlkhat khatte an ne ding i cih leh zong nai bangzah ne ding, bang an ne ding cih khawng hi toto lai ve maw. Amau pen tua phamawh sa lo, detail pen phamawh sa se lo. Tua ciangin ah a piang ngei ahi thei thute tungah tona bawl kha zel. Hih pen, a Manglai panin a kei tak ciangin ah i sep dan den keite pawl pen aman cimtak pahpah uh ei ve. Routine i cihte pawl mah tawh. Gentehna in ah tun i vin, i dinsan la sa nin la, tua khit ciang tukik nin la, tua khit tak ciang cihte pawl amau cimtak pahpah uh ei ve. Siamah Dimnute na hehpihna tawh na huh kawikawi un la kisamte, na theih na pawl le zong na khut na lam leu cin. Tua ciangin ah a kisap le vai khat peuhpeuh a piankhiat nadingin mawhpuakna la ngam tiuteute pawl hi leuleu. Khat veivei seppihte tawh sepkhop ding haksa sa thei. Hih pen, find it hard a good team player hi zaw inah seppihte tawh sepkhop haksa sa thei cih nopna, mi tawh sepna pen min telhak pahpah sa luai cak cianga amau guakin sem le nuam a sa zaw pawlkhat om. Midangte deihna le lunggulhnate ah awlmawhsakna lamah mite in thanem mahmah teh hong ci uh hi. Hih pen, ka khelna koici khel ka hiam cih leh, midangte deihna le lunggulhna awlmawh, midangte pen awlmawh lo cih beubau hi lo zaw inah, midangte awlmawhna tawmkhat hanciam zaw lai lecin thanem pian ci ei hong kici thei zel cihte pawl. Tua ciangin ah nasepna ah sep ding zia a kigel bangin sep ding zekai thei. Sep ding zia cihnopna, nasepna ah sep ding zia kigel bangin sep dan khong pen mah cimtak pahpah uh ei ve. They get bored. Tua sem ni ei cia, amau nisima nasep, zum kah khong bang pen ahih leh bang, nai kua kah ding in cih lanlan nente pawl amau cimtak mahmah uh ei ve. Tua ciangin ah keima gelna le lunggulhnate hong kisan zawh loh ciangin lungsim nawngkaina piang thei zel. Amau hoih ding mahmah a gel pawlkhat pen hong gen dingin ah, khat khawngin kan kuat ai kei leh tua ci zaw le hoih zaw lo ding maw khawng kici leh, a san dan khat uh nuamsa lo thei uh. Tona thak le kikhelnate ka sang hi. Kikhelna om semsem le hoih zaw semsem lel hi. Kikhelna, the more it change, the better it is. Kikhel semsem, ei pawlkhat pen leuleu kikhel themthum mah tawh, themthum den keu cia i ci, a ci pawlkhat om ahi ve. Amau leuleu pen bel khel themthum ding cih khong nuamsa uh ahi ve. Group nihna te en ni leh, tua teng khempeuh, na um khempeuh teng na gawm inla ngahzah gawmpi a cihna haksa ken cin maw, khat, nih, thum, li, nga, guk, sagih, giat, a tam pen 10 hi pan cin. Na theih kei leh siamah Dimnu, siamah nu na dong unla. A um ding pen nambat khatna bek bek hi ding. Nambat khatna bangzah bek um na huam cih a nuai-ah. Na na um kei uh le maw, a phi kingah zo lo leuleu hi. Group nihna pai ta ni maw leh, tua dan mah hi-in ah, group nihnate pawl pen koici dante pawl uh hiam cih leh, Midangte tawh sepkhop ciang lawptakin sem thei. Tena group khatnate pawl pen midangte tawh sep sangin amau guak pen sep pen nuamsa zaw. Hihte leuleu ah pen midangte tawh sepkhop ciangin ah lawptakin sem thei. Tua ciangin midangte makaihna a om ciangin zong a hoih pen dingin sem thei. Kimakaih ta kei le zong hanciam a hoih a sem thei. Sep ngei program omsate sangin midangte deihsakna nei thei zaw. Program omsa om phial ta le zong tua thudang khat hong om leh, ei hi mawk mah vaw cia. Again, a diakdiak bang a pen gamdang mi pawlkhat khatte bang tawh nasep pen hihte pawl amau bang hiam cih leh program omsa na khat peuhpeuh om mai ve. Hih tengah kikhawm ding cia i gelsa kei pen amau, oh, ka lawmte khat kiteng ding ci va paipak ning khawng va cina. A tua midang mi thupi sak ngiat, program sanga mi thupi sak zaw. Hun gelna lamah haksatna tuak kha thei. Program ahih nak le pau mau pen bel hi gemgam thei lo ahi ve. Tua ciangin ah amaute pen bang hiam, miten kei tawh nasep khop nuamsa. Hih dan ten amau ngimna miten kei tawh nasep nuamsa uh hi. Miten nuam a sak zaw amau thei mah tawh. Tua ciangin ah ka thusunte midangte in hong thusim loh, hong thusimsak loh ciangin heh in ka lungso thei hi. Mimal aituamin ka la thei hi. A tunga group khatnate pawl bel lungsim nawngkai ciang bek hi lel in ah hih teng leuleu bel mimal aituama personal a la lian maw. A kician sinsenin, a kician sinsen le thukikhil nasepnate ah thanemna nei. Ngaihsutna le thuakna sate baihtakin pholakhia thei. A feeling pen baih, a khansa ciat pen baihtaka genkhia thei. Kap thei, khat veivei nui liahliah thei, a lungdam le zong nui liahliah, a dah le zong kap liahliah lel. Midangte in kei hong pakta hi cih ka theih ciangin a hoih pen dingin ka hanciam nuam hi, nop ka sa hi a ci hi ve. Man lua cih teng bek um dingin ah, man pha lo, man vet lo cih teng bek en lo ding. Kipawlkhawm a nasem khawm dingin muibun takin midangte ka hansuah thei hi. Mi pen mi hansuahna nuamsa uh amau maw. Nambat thumna i en suk dih leu diam, group thumna. A nawh lo na. A gawmna mate. Man lua na cih teng na gawm suk uh. Pawlkhat ten 10 ngah ding, pawlkhat ten tua sang a niam zaw ngah ding, 10 val na ngah leh tua val om lo hi cih maw. Den tak ciangah ei teng kithei zen ding in ah, nang nai ve maw kici kei ding hi ve. Nuam lo ding hi tua khit tak ciangah bel a nop ding, a nop a nuam ding ta. Nambat thumna, group thumna te en leuleu ni ei. Nang tawh kituak pen nambat theihsakna um in. Lungduai-in theihsiamna a nei ci-in mite in hong gen uh. Hong kigen khol kei leh man lo, um lo pah dih mai ding hi ve. Kikholhpih a nuamte, kikholhpih a nuam leh a ol mahmah in mite in hong gen. Midang khat i thugen, thusunte limtak ngaihsak. Tuni dan hi leh bel vekpi in a bel bem pia phial di, tua teng a bel man pia phial di ve maw. Mite le ministry nasepna pen a nih tuakin thupi hi. Dena group nihna ten bel mite sanga, ministry sanga mi thupi ngaihsut zaw maw taw. A hiang hi tengah leuleu bel a nih in thupi sa, amau bel a kikalah mite lungsim kikhatin na a sepkhopna munah a hoih penin na sem thei. Mi kithutuahna munah na a sep uh ciang nuamsa. Pawlkhat khatte bel kithutuak ta kei le bel amau a semsem gige uh a mi mata. Nasepna nuamin a lungmuan hithiat hun ciangin a hoih pen dingin sem thei. Kisai lala lo ding, tua dan khawng a nuamsa uh. Mite in pahtawi, hong pahtak hun ciangin a hoih penin sem thei. Phat ngai pianpian uh cihna hi mai ve maw? Kikhelna tuamtuam in kei hong lunghimawhsak thei. Kikhel themthum cih khawng. Kikhop hun zingsang nai 9 panin a nai 10 in khel ni cih khawng. Tedim labu sa nawn kei nin la gal hiam bekbek sa ni cih khawng. Labu zang nawn kei nin la overhead project ah amau kikhelna khat om peuhpeuh le pen amau, a dangte pawlkhat leuleu pen kikhelna mei cin kikhel khin zo ta ing cia awng liahliah na pin amau pen lunghimawh mahmah leuleu pawl uh hi ve. Kei i cihtakna tungah tungsiahten muanmawhna a neih ding deih lo. Mite in hong muang hi a ci nuam uh hi. Mite in kei hong muang uh hi. Hih pa pen muanhuai ei. Thu khat i gen khit nak leh zuihzuih kik kulkul nawn lo ci. Tua khit takteh ka kimnai-a om mite kisapna ka hih theih zahin huh ing. Kei tawh kinai mi cih pen, kei tawh kinai cih tak ciang i behte khawng peuh hoih khak ding hoih lo hi cianga. Ka kimnai-a mite kisapna ka hih theih zahin huh ing. Tua teng na gawmsuk inla, manluan a cih teng na gawmsuk inla, ngahzah gawmpi. Hi leuleu ah 10 val na ngah le man lo mata 10 nuai sia hi ding hi. Pawlkhat khatte na tawm mahmah khawng na ngah lo, a ngah zong om ding na hi uh a. Tuate pen gong thu ngah hi ding na hi uh a, distinction khawng a ngah. A tawm mahmah hanga a hat mahmah hi ve sia, pawlkhat den tak ciang hong om leuleu ding ahi ve. Group khat khawng a pen mat tam ngah, nihna tawm ngah cih khawng om leuleu ding. Group lina. Group lina i et khit tak ciangin ah, a vekpi ah i gawm khit tak ciangin ah, Dr. Pau Pu in ah hihte i group khatna ah a hatte i dan, group nihna a hatte dan cih khat tawm khat hong gen ding a. Nambat lina, group lina, hong ki-ap sep ding khat peuh limtak ka zo hi. Ka thahatna le ka kivakna lian pen in kician sinsen a nasepna. Pawl pen bel na a sep uh ta cia hi sitset pah mah tawh. A chengzia bawl ding a le zong, nai tua zah pan nai tua zah cih setset a bawl uh hi ve. Septuak nasep khat a hoih penin sep ding kilawm hi. Cinopna, septak nasep pen hoihtak sem pah ding. I utte um ding cih hi lo zong i hihna um ding cih bek hi zaw hi aw. Bangci danin sem nuam cih kei kiangah kiciantakin hong gen ding uh ka deih hi. An na huan o cih ciang bek hi lo ding inah, bang na huan inla cih khawng amau a vekpi a teisi a thei nuam ngiat om uh hi ve. Keima lunggulhna ahi kei leh ka feeling genkhiat ding hamsa sa. Hihte pawl leuleu in a feeling gen ding haksa sa leuleu, te pawl bel kap baih, nui baih ka cihte pawl om ahi ve mah tawh. Hihte pawl leuleu pen pawte ta cihte pawl e. Khat veivei bang i et tak ciangah a nui bang sa leng amau a kap nuam a likei na hi zen ahi ve. A haksa phukha ding cih theih nasep pawlkhat sem ngam lo, hang lo uh. Hangsan ci ding ka cih leh, hangsan i cih pen bang kha mawt ci leh a li ciangin hang lo hihte pawl maw. A hiang a han lo hang a sep khat peuhpeuh uh pen amau hang taka sem hi leuleu hi ve. A kician lamlahna omsa le geelna kician omsa nasepna ah hoih pen sem thei. Kician lopi a nasep cih khawng upna tawh kalsuan cihte pawl bang mah haksa si mahmah ding uh hi ve te pawl in. Ka nasepna mite a tawh tehkak ciangin a niamzawkna a kilat leh ka lungkia mahmah thei hi. A nasepna mite a etkak ina, tua etkak tak ciang ua amau a hoih kei zaw pian le pen a lungkia thei baih uh hi te. A tawpna, keima ngaihsutna le geelna hangin khat veivei mite in lamdang hong sa thei. Mite in hih pawl pen a bangci kei mawk a, hih nu pen a bangci kei mawk a le ci a hong telhak thei pawlkhat om. Tua man lua na cih teng na gawm inla, a vekpi in ah na ngah zah na gawm suk in lecin. Ina page 7na ah group khatna na ngah zah mat gawm. I mu hia leh? Tun, a phi pen ei lei. Hehpihna tawh na theih kei khak le hehpihna tawh na khut hong lam ziau leu cin hiah Dr. Papu le Siamah Dimnu zong pai ding ah hong huh thei ding. Group khatna ah na ngah zah man lua na cih khempeuh i mat gawm hi tengah. Tua ciangin ah group nihna ah na ngah zah man lua na cih teng. Group thumna na ngah teng khempeuh. Tua khit ciang group nihna na ngah teng. I ngah khin hiam? Tua khit tak ciangin ah, tu-in na etna dungzui-in a tam pen pan a tawm pen lamah na ciamteh un. Hih tengah nambat khatna kibang den, kibang pian, kibang phalo a cih om in ah, tua tengah hehpihna tawh tua teng khempeuh na phiat unla, a tam pen, gentehna in ah group khatna, gentehna group nihna tam na ngah pen le group nihna mat tua zah, group lina mat tua zah, group thumna mat tua zah, group khatna mat tua zah ci-in ah no le no mat na kipia leuleu uh maw? Hua tengah mat tam nuam veng aw cih bel hong hi nawn kei un maw, dena etteh lo ding i cih khawng za un maw? I siate in ah etteh lo ding cih khawng gen maw, kai tak ciangah tun etteh lo ding hi ve. I mat khawng zong tua zah ngai ngei ci lianlian ding. A tam pen pan a tawm a gelh suk ding. A group min zong gelh ding. Group khatna, group lina mat tam na ngah pen le group li mat bangzah, group nihna mat bangzah, group thumna mat bangzah, group khatna mat bangzah, group khatna mat tam na ngah pen le group khat mat bangzah. A kitel lo pian khawng om, a tel pha lo, a kei le a kitel pha lo khawng om hiam? Bang cia pa sum? Tua ka cih pen ah bang hiam cih leh, a tam pen koi group ah mat tam ngah pen na hiam cih maw? Tua khit tak ciang pawlkhat khatte pen group khat le nih ai kei leh na ngah a kibang khawng om ding ahi ve. A hiang tua a banbanin gawmsuk le phamawh lo lel maw? A kibat phial le zong phamawh lo. Hi lo hiam a tom? Sia, hih tangah nong paito dia. Sia, ka thawn na mai khat na piaksak o. A baih pen ahih leh tua nambat khat na kualh suksuk pen koi pen ah tam ngah pen na hiam? Tua hi ziau. A group khatna ah nambat khat bangzah vei kual na hia? Group nihna ah nambat khat bangzah vei kual na hia? Nambat thumna ah nambat khat bangzah vei kual na hia? Group lina ah nambat khat bangzah vei kual na hia? Tua na kolh zah nambat tua a kithei nuam ahi ve. Tua a sang pen koi pen a khat tam mu pen na hiam cih a kitel nuam maw? A sang pen maw? A sang pen. Tua hi ei. A kitel siam hia? Ok. Na zo ta uh hia le? Zo maw? Tua ahih leh, i zawh khit leh, Group khatna mat tam a ngah pente na khut hong lam sin ua le. Hih li teng ka gawmgawm tak ciang group khatna ka mat tam pen e ci teng. Group khatna tam ngah pen ing ei. Na khia kik uh leh, Bishop pa zong group khatna maw. Group nihna, group nihna, na khia kik uh leh, group thumna te pawl tam pen maw. Hih pen tam pen den hi lo hiam mate. Na khia kik uh leh, group lina te pawl. Leu, leu, lungdam ei leh. Dr. Pau Pu nang hehpihna tawh hih group khatna te pawl pen koici dan hiam cih tawm khat. Hong dop bawl pian o. Hih lam pan hong pai mai ve le sia. Mai tawm. Tawm. Amah, ei a pen a, a nuainung pen a ensuk pah leucin a gelpa, etlawmsakpa, laimai sagihna maw. Mikangte ah designer, developer kici in ah, makaihnopna lungtang a paite, haksatna khat peuhpeuh kihta lo in ah, tham lo a haksatna bang challenges a om cianga amau thalawp pan. A gentehna-in biakinn lam ding bang ci leh a dangte na, hih ngaihsun vet ken ci, amau bel ka laisai thalawp pan. Tua bangte maw. In ah, tuate cipak nin a tom in ah, a hiang a gencianna a banah om in ah, a nihnate, nambat nihnate pen thapia thuzawh, influential, motivator and influential kici in ah, amau pen midang thapiak siam, na khat peuhpeuh sepkhop theih nadingin thuzawh neite. Tua ciang hong gengen uh leh 100 i piak nang bang 500 bang piasak teitei. Tuate pawl. Kua hiam khat in ah, aman thu hong gen ding le bel, i kiginkholh kei le tam kipia lo zel a cih dan deuhte pawl maw. In ah, tua ci na kisa pian uh hia leh. Zong hong gen uh cianga, amah zong thalawp kei. Missionary bang tuni mah kuan ding hong utsak phial cih bang tuate pawl hi ei. A lina, thumnate pen kipawl theih nading hanciam, team, team builder, team player. Builder kici in ah, amau tuate in ah kipawlna thupisak, kithutuahna, mapankhopna hanciam. Hihte pen mi tawh sepkhop lam hanciam, muanhuai mahmah in ah, tua ciang organization kipawlna peuhpeuh a dinga amau nasempi ci ni in ah, muanhuai gige. Tua ciang thukhel sese lo in ah makaihna khat peuhpeuh ah zui a sem dinga man gige cihte pawl ahi ve. Tua nambat thumnate. Linate pen a semkhia nuam mi, Implementer. Implementer kici in ah, hihte pen na kancian sitset, a gentehna-in, hihte pen a gentehna-in sumsazian sit khawng a hoih mahmah uh in ah. Bang hang hiam cih leh amau, thukimna koi ah om hiam? Hih sum paih nading thukimna koi ah om hiam? Na pai uh leh zong, a sum, a receipt i ci ding hia, koi ah om hiam? Ci a kan tiltel, nai 5 pen nai 5, nai 5 zawh ciang sem nawn lo, bikbek phamawh sa lo. Amah man linlian a nasemte maw. A sabuai khawng en le uh cin siang sitset gige ve hihte a. In ah, a hiang, amah a gentehna-in khasum la dingin pai lecin na thuzuih guipi dan uh a phal maw, phal loh cih en masa tangtang ding. Tua lo ang pia lo ding. In ah ka ta dam lo hi ci phial lecin zong, nang ta dam lo tawh kisai masa lawmlawm kei, i ngeina dan khat om hi ci a, ama zuih ngeina khat kiptaka lente hi in ah. In tawm gen. Gen, hong gen lai vo. A ban en leute maw? Page 8na hi ta ve maw? Group khatnate, a gelpa, etlawmsak, i cihte, hih designer developer hoih i sakna, a hoihnate pen makai mawhpuakna la ngam hi. Amau a hatna, a hoihna lamah la ngam. Amau ata chet maw? Amau khut ah, amau i strength. a kingak nak leh la pah in ah zong sem ngam pah. Tua ciang tua challenges zong lunglut ei ve ua. Kua pasal khat nasepna zong in ah, nasep ding dan pen maw, tulaitak bang a kipawlna pen buai cihtak a buai, a kithumang khat zong om lo. Tua lak hi a cih leh, ei, ka thalawp lamtak hi ei tua pen. Tua lak a bual a, tua a kilem lo teng le kilemsak ding pen kei ut lamtak hi, a kithutuak mahmah mun khawngah ka sep ding thei keng a ci ei ve tua. Tua hangah tua challenges maw. Tua ciang pankhia ngam. Hih designer developer i cihte pen in ah pan ngam. Vision zong nei. Mikangten trailblazer a cihte. Mei satang hal a halin pai henhan kei maw, hih ngam ei ve ua amau. Sakap ding bang zong kap pah lel. Ngim, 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 ngim se lo maw. Makaih siam. Tua ciang zong uk nuamsa. Mi zong thalawpsak. Bang hang hiam cih leh amah in tua makaih nuamsa mawk ahih cianga a nuai-a ten zong nuamsa ei ve, a nuai-a semten. A hoihna lamah maw, midangte thalawpsak siam, ama ngimna geelna tangtunpih dingin thahat mahmah. Geelna hoihtak zong nei in ah a big picture a cih zel uh. A lianpi pen mu pah. Na, a lianpi pen mu pah. Vision i cih khawng hihte lakah, hihte in ah Lai Siangtho sanginn khawng pan nuam, tagah kepna khawng pan nuam, kipawlna khawngah tua pan nuam hamtang, tua pen amau quality hi gige ei ve. Tua hangah makaih mah zong siam. Tua ciangin ah hih designer developer a geel a lawmsakte leuleu pen bang hiam cih leh, dotna khat, thu khat peuhpeuh kidong le pau pen dawng lo a dai khe khu cihte pawl om zo vet lo uh ei ve. Dawng letlet lian uh ei ve. Tun gentehna in ei teng khempeuh bang dena siapa in ah thu hong dong ei ve mate. In a dawng pahpah om letlet ei ve. Ahi hang a dawng hiau lo a, dong, pawlkhat khatte bang dong leng a thei lo khawng kisa kha leh cin, dong lo. A dawng lianlian pawlkhat om in tuate pawl amau hih munah tam phadiak uh ei ve. Tua ciang nasepna vaipuak khatah kician mahmah leuleu. Hih group-te leuleu. Tuate lungngaihna le geelna ah vision nei mainawt nuam uh. Motivator. Motivator-te nambat nihnate pen ah mite tawh nasep uh nuamsa. Hihte pen in ah a hang bel mi a thalawpsak ding pen mi hi mawk ahih cianga maw, tuate tawh sepkhop nuamsa. In ah midang tawh amah nasepkhop, min zong midangten zong amah tawh a sepkhop pen nuamsa. In ah nasepna ngahpha a ngah theih nadingin midangte Gahpha hi in ci ei pen maw? Bang e? Nasepna gahpha. Gahpha a ngah a theih nadingin ah mi tawh kipumkhopna nasepkhop ding lawpsak siam. Bangci ding e, mite tawh, mite in a sepkhop theih nadingin mi thalawpsak, motivator, thalawpna, thahatna pia siam. Lungsim siang nei in tua ciang pawlhuai mi, mi pen hihte in ah, a masate in ah a vision lianpi mu in ah, hih a nihnate in a vision pen zuak siam ci ni. A vision pen zuak siam mahmah. Ahi lai-a a masate pen in ah a vision pen mu in a gen uh ciang gen siam lua bel hi tuan lo. Ahi hang a nihnate pen in man lian nang, cinema enkhawm ciatciat a khat pa in ah a gen ciang a enkhawm pa bang a lawm pen bangin zak nopsa i cihte hi ve. Maw? America pai ciatciat ama na a gen ciang a ka lai tua bang zah hi maw a ci tang hial tua bangte. Ama ngaihsutna genkhiat theihsak nuamsa. Midang tawh nasepkhop dingin lawpsak, midang zong lawpsak in ah, midangte tawh ama sepkhopna a man zong nuamsa, kalsuan khop nuamsa. Hihte pen vision fundraising khawng ah zong nasia peuhmah in, zat tua ciang na thak khat peuhpeuh a zuak siam, a zuak ka cih ciang a idea hi ve, a van hi lo. Ngaihsutna thak, tua bangte hi. Pastor khawng hong sep bang ciang zong hihte in mi kapsaksak ei ve ua. Bang hang hiam cih leh a thugen uh hoih lua. Ahih cianga mi zo lua maw, mi zo lua, tua bang mite hi. Tua ciangin ah hihte pawl pen koi dan munah amau nasep nuamsa uh hiam cih leh group khatnate pawl pen kithutuak khet kei ta phial le zong amau group khatnate in bel tua dante pawl hi ka ut cih hangsanna tona unte maw nuamsa. Ahi hang hihte pawl leuleu pen koici dan pen amau nuamsa uh hiam cih leh, nasepna khat peuh a sep uh tak ciangin ah kipak ta leh kiciaptehsak recognition khat deih se uh ei ve. Tua ciangah hihte pawl bang amau pen na khat peuh a sep ciang siam mahmah ci ei, hong i cih tangtang kei leh khasia baih uh ei ve. Mawk ngeu zen a maw. A dangte bel phamawh sa khol lo, tua ciang zong hong uk mai ding uh ve. Mi khong pahtawi ding ci khong, mataw, manbawng a tam mahmah ding ve hi munte pawl a maw. Amau zong kituah ci ding ut uh hi pah lel. Tua ciang boss dana nasep hi lo ding a, lawmta banga nasep pen nuamsa uh ahi ve. En lawm bawl ding, ei lawm na manna hia khong va ci ding in ahi leng, amau tua pen nuamsa. Va pai ding in a, tua hi dante pawl kiang, man maw man nai lo, na cih lian le bel amau, a lungsim khat a phek ci lian ding uh ahi ve. Ahi hang a, lawm bawl in, lawm na man nai a, na man leh, niangtui sai pai nai dia khong ci leh, khol lo na man ci, phek phek sa hong sem ding, hong man pah ding uh ahi ve. Lawmta banga sep nopsa, a kician sinsen cih dan ki-ukna pan suahtakna pakta uh, va sai lala lo ding cih dante pawl ahi ve. Tua ciangin ah midangte huhna le thalawpsakna hun hoih. Tua dana thalawpsakna hun hoihte pawl pen nopsa in ah pakta uh. Ngaihsutna le geelna suak taktaka pholaknate ah nuamsa in ah tua bangin om thei uh hi. Tuate in ah koici dana nasep pen letkhan baih, sang thei baih uh hiam cih siapa nong a banah gen o. Pawl nuam te. Motivator. Pawl nuam hi. Pawl nuam le kikholhpih nuam. In mite pahtawi nuamsa. Tua ciang kipsak sang thei, pom thei maw. Tua ciang tangpi nasepna kihel nuam, mi tawh kikholhna tuate ah nuamsa. Nambat thumte kua bangzah hi, khatvei khutzak kik dih ni ei. Kei zong nambat thum ah tam mu pen gige kei ve, kei pen maw. Kei lawm tam mahmah uh ci. Sia nang zong nambat thum maw. Sia nu nang e le. Nambat khat hi ei mah. Kei nambat nih pawl. A thupi pawl ka cihna hi. Sum kisapna om ciang Zamboi sawl zel ding hi. Nambat thumnate a hoihna uh, nasep sangin naseppihte awlmawh zaw mi. A nasepna mun khawng uh ah, a nasep tangtang sanga mi bang hong kihel kei leh bang ci ahi tam, tuni hong bang ding hong kah lo ahi tam, ci-in ah na awlmawh mahmah maw. Tua bang mi, midangte taksapna, kisapna phawkpih in ah, tua kisapnate vaihawmsak, mi zong huh nuam. Ama a gentehna-in, ama laisim sang lai bang, aman zong a gelh ding hi napi, a lawm khat in ah, lawm ken gelh man het kei veng in ah, nong huh thei tam a cih leh, nang a na gelh masa zaw ning ei, ci tang hial. A lawmpa a gelhsak masa, tua bang mi hi ei ve, pawlhuai mi, kihong mahmah mi, kipawlna ah citak, hihte pen organization peuhpeuh ah asset a ci uh, khahsuah loh ding. Bang hang hiam cih leh amau na semin, citak mahmah, muanhuai mahmah. Maw, mi zuihna ah ci ni in ah, muanhuai mahmah. Kipawlna tawh nasepna ah kimanna lian ngah theih nadingin midangte thalawpsak siam mi, na tampi sep theih nadingin amah zong mi thalawpsak thei in. Midangte ngaihsutna ngimna pen a diakdiak a nambat khatnate i ngimna vision a muh pen uh tangtunsak nadinga hih nambat thumnate pen in ah semkhia ei ve uh. Nambat nihnate in zuak ei ve tua vision pen. Zuak siam mahmah in. A hiang nambat thumnate pen a workforce i ci ding hiam, amau team a sep, mimal khawnga sep sang semkhawm leng nuamsa. Tua bang mi, tua bangte hi ei. Nambat li man khin ang mate. Man nai lo. Sorry. Nambat lina te pawl leuleu pen. Nambat lina kua teng i ta? Ong khiamkhiam pian pong veu to. Lungdam ei le, lungdam ei. Dena siapa cih dan a nambat li te pawl leuleu pen sep ding maban khat lungsim khempeuh tawh mitsuan uh ahi ve. Tun dena i gensa te pawl pawlkhatte a sep ding bek mitsuan. Tua ciangin ah pawlkhatte leuleu a seppihte bek mitsuan. Tua khit tak ciang hih teng leuleu ah a maban teng khempeuh amau mitsuan den. Nasepna khat peuhpeuh a hoih penpen tawh a zawh ding a deih mi. Kalsuan zia ding geldan siam le sepkhiatna lamah a siam tungtuang mi, tungtuang mi a cih kote pawl hi lo maw, hih tengah siam a cihna. A kizawh siang dong a semkhia mi, a kikal a khawl cih bang hi lo, num lo mah tawh. Hihte pawl bangin lawm ngai le pen bel a zite, a numeite bangin lawm dang khawng na ngaihsan le na sa mahmah pawl uh ahi ve. Ngeng ngang kei ah. Nungak dang mahmah a mu nawn lo dingah kituat uh ahi. Leitung a numei a dang om nawn lo dingah tuat lian uh ahi ciam a. A tangpi in a nengneng a gel le sep a siam mi. A neng a tawng a sem maw. Pilvang tak a kalsuan a siam mi. Sep dena siapau in ah, siapau pun a gen mah bangah sayen kai khawng siam mahmah. Ei Kawlgam leuleu bel sayen sit om in ah, sayen ngih khawng om in ah. Hihte pawl pen sayen sit te pawl ahi ve. Pilvang taka kalsuanna a siam mi. Sepna a khawng teng tham a pen, hih lam a pen creative accountant pawl khat om e. Hihte pawl pen creative accountant hi lo na, accountant taktak ci. Sepna khat peuhpeuh a hoih pen tawh a kizo dingin deih a, tua sepnate tungah zong tavuan lai-in mawhpuakna a len ngam mi. Nasep ding khempeuh vai teng kiciantakin awlmawhna nei a, tuate gelna le ngimna bangin a tangtun mualsuahpih mi hi. Koi tengah, koi dante a nasepna nuamsa uh hiam cih siapa na ban hong zomsak hen. Ok. Vai khat peuhpeuh ciptakin awlmawh maw, tua lai. Amah detail na a kician sinsen. Tun hih pen a, hih bang mite pen na zum ah hong pai leh nang nuai-a sem ding hi leh hong dot masak pen ding, sia ken bang teng sem ding. Ka sep ding teng gelhsa in hong pia in. Ka sep loh ding zong tel nuam ing a ci pah ei ve hite. Tua ciangah tun bang a gentehna nah, hua zong na na sem thei diam bang ci lecin, sia sep dinga nong piak masakna pen a kihel kei ve aw, hong ci thei dingte maw. A li, a thumnate pen na cihcih a paipai lel ei ve ua. A hiang hihte pen ei a lai-ah om lopi. A ci pah tintente. Kician sinsen a sem nuam, gelna nei. Tua ciang amau tua hihte pen zong kikhek khawng ut lo ei ve, bang hanga kikhek ut lo hiam cihleh bit kisa lo, changes pen lau thawng maw. I kipawlna khawng, tun sumsa ziansit i cih khawng ahi zong, tua i hih ngeina pen hong kikhek leh amau nuamsa lo e. Ngeina dan, tua ciang ling lo a kiptaka len tinten, nasepna pen a zawh donga hanciam, tuate mi hi. Tua dan mi nam li dan in a gen hang in a, tu ciangciang no at dan tawh kituak na kisa uh hia le? Tua nam li sungah kei pa keng na ci uh le no thu hi zen il cin. Ahi zongin a na nam li na ngah teng uh ci pah nin mah tawh. Nam li na tua na at ciangciang teng uh hehpihna tawh nambat khatna hi ngak ci teng khut hong lam leuleu, siama dim nu. Bishop pa nambat khatna hehpihna tawh hong ding to ding uh. Hong ding ding uh guai. Hong ding himhim ding uh. Nambat khatnate. Nambat khatnate khempeuh na vekpi na omna ciat pan hong ding ding uh. Ken mite hong muhna maw? Nang, no le no na kimuhna, nang mite hong muhna. Ina hehpihna tawh zahtakna lianpi tawh hong ding lai un la no teng. No teng na ki-et uh tak cianga no hih dan pian, hih nambat khatna dante pawl a ki-et uh tak, amau le amau ki-et tak cianga hih dante pawl pen a ki-et uh tak cianga bang dana kimu kipakta uh hiam cih leh, na kibatpih mite in hong muh ding dan pen, gentehna bangin ah, Sia Ngaih Thang in ah Sia Dawpa a muh takteh, a kei leh Sia Ngaih Thang in ah U Khup bang a muh tak ciang mah tawh, amau teng a kimuh tak cianga hih pa pen ci uh hi ve. Thu a khensat thei, kuamah tungah kinga vet lo, a picing, nasep dan a siam ngiat, tua no le no kimu nai ve vua. Hi lo hiam mah tawh? Tua khit tak ciangin ah hih a tu tengin, ci-in mah tawh, midangte in no teng pen hong koici mu uh hiam cih leh, midangte in ah tua nambat khatnate hong muh dan hong lausak ci ve. Tua ciangin ah peuh hong vau thei. Mi zong awlmawh vet lo. Bang hang hiam cih leh a vision muh pen uh delhte ta mawk uh ahih cianga mi awlmawh vet lo. Na ta dam loh khawng kei tawh kisai kei ci ziau mawk cih bang. Maw. Tua bang, tua ciangin ama ading bek khual, angsung pil maw? Angsung adingin ah pil, tua bangin ah hong mu hi ci e. I vision kibatpih lo. Ama thu bek maw? Ama thu bek tawh vaihawm ci a zong mu hi ci. Inah, hih dante pawl inah pen i sep ding pen Siamah Dimnu inah nang hong paito inla Sianu. Nang, kote inah na hih nai le hih lo nai hong um kei kha leu. Nang zong nambat khat nai mawk nai tak ciang na hih ding pawl khat uh hih tengah bang hi, hih a nambat khatnate inah bang sem thei ding na uh hiam cih leh. A kigen thute limtak ngaih sawm ding. Mi nong gen cianga bang, limtaka ngaihsun in kipuah dawng pahpah lo ding dan maw? Dawng pahpah lo ding. Ngaihsutsa nei lo ding no. Lungduai ding, hahkat ding. Bang hang hiam cih i vision pen kisem nuam pah ahih cianga. Nang ngaihsut bek thu in sim lo ding. Midang ngaihsut dan zong ngaikhia ding. Na seppihte sep le bawl khat peuh thei sawm ding, pahtawi siam ding. Khat veivei a nasep ding bek kingaihsun in kipahtawi man lo i seppihte zong maw, tua pen pahtawi siam ding. Vai khat peuhpeuh ahi bangbang, ahi bangbang limtakin gen siang ding. I vision pen gen man loin semkhia pah in, min tel man lo thei maw, i seppihten tua pen gen siam ding. Lungdam mahmah ei, na tu kik uh leh. Sianu na om lai ve, hehpihna tawh. Tua ciangin ah, nambat nihna teng hehpihna tawh hong dingto leuleu uh leh. Nihnate. Nambat nihna a ngah teng. Hong ut pha nawn kei pong peuh. Nambat nihnate, denin ah ken, siapa na kibatpih, no le no na kimuh ziau, siapa nong kisim masa ve le. Ok. No le no cih ciangin na kibatpihte uh, na kimuh uh ciangin ah na lawmte uh. Lungsim thakhauhsak, mi lungsim thakhauhsak in ah. Tua ciangin ah ukna veina nei mi hong mu in. Tua ciang a kuankhia ngam in ah hong mu maw, a sem ngam ding mah in zong hong mu hi ci, kibatpihte in. Hih dan piante pawl pen tua dan a kimu in ah, a hiang i kibatpih lo, kei bang nambat khat, hih nambat nihnate pawl kai ve. Na khat peuhpeuh ah pen, min kei le kei lawmte khawng ka muh tak ciang ka lai sai pai a pen, cin kimu kei in ah, a hiang, midangte in eite phuaih pen hong muhna pen bang uh hiam cih leh, a lawpgawp thei maimai. Sia nang sim hi le hoih di ven. A kamtam. Tam sam keng kei ven. Picing taktak lo. Thuklak thei lua, na khat peuhpeuh mah tawh thuklak thei lua ci. Tuan hong kimu. A kamtam maimai ahi zaw a zul khat hong kimu thei hi. Tua hi manin ah i theih ding thu pawlkhat pen, i sep ding pawlkhat sianu nang gen o. Hih bangte i kipuah theih ding dan bel hun zahtak siam ding, hun man taka zat siam ding. Gen ding hau lua hi man. Sepkhiatna thupi sak ding. A kam bek hi lo ding. Vai khat peuhpeuh na hawm ciang hangsan ding, hawm ngam ding. Mimal kimawhsaknate thuklak lua pahpah lo ding. Tua ciangin ah, hehpihna tawh tukik ni le. Na sia mahmah ngei. Ina, nambat thumnate pawl, Sia Pau Pute phuaih teng ding dih uh let. Kei lawmte hong ding khawm dih ni ei guai. Hih pen, thupi ka sak pen, mun khempeuh phial ah, hih pen, hihte pawl pen tam den kei uh ei ve. Nambat thumnate tam den. Pawl huai un ah, om leu zong nuam pong e. Tua dan khat hi na. A tamin tam uh sakhuai tam zong hi thei maw. Ina, no le no na kimuh, na kibatpih mite na hong koici mu hiam cih leh, aw, mi a panpih nuam mahmah khat hi ciang mu ahi ve. Kimu nai ve ua no le no. Ukna zong nei ngiat. Tua ciangin ah midangte tungah zong kinga mah tawh. No pakta kei leu cin kisai kei ci lo in ah midangte tungah kinga ngiat. Midangte tawh omkhawm nuam. Tua ciangin ah no le no na kimuh tak ciangah, na ki-et uh tak ciangah na ziakin un hih pen muanhuai mawk ei kici nai ve ua. Tua khit tak ciangin ah thu a sialsial themthum pawl hi lo, a thukim thei mi cia kimu nai ve ua. Tua pen na kipatpih no le no na kimuhna uh maw. Siamah Dim nu nang na, siapa no, na kipatpih loh tenah sia hong muhna uh hong gen mai diau le. Ei pawl pen ci zezen maw. Ei Khazih pawl pen va cih ding la hi kei ven maw. Ei Khamite ci. Ei Khamite. A zui thei bek hi loin mi cih a zui baih lote a hong mu ei ve. Maw. Tua ciang maizum thei, gen suk lel ding hi napi, sawlsawl kul sese. A lungsim bangah 10 vei gen khin napi, gen nai lo lai veve cih khawng maw. Tuate hin, tua ciang zahkai maw. Ngaihsutna banga lian lo lo maw, zaisak lo. Ina, tua ciang thukhensatna peuhpeuh pen zekai gige. Tua khensat ding maw cih ciang, zing ciang hi hen ci to gige cihte pawl. Tua banga thu khensat pah ngam lo. A khensat ding ciang zong mi khawng dong kawikawi photin a dot zawh ciang khensat pan cih khawng. Tua bang mi ei ve. Tuate pawl ina i theih ding bang hiam cih leh, ngimna picing neih sawm ding, vai khat peuhpeuh khensat theih sawm ding, amau mi na a sakkhak ding zong awl lauthawng e maw. Tua hanga zong a gen nop zong, a gen nop banga gen thei lo. Vai hamsa thu haksa khat peuh phut ding kita lua lo ding. Ahihna thu hoih takin gen ding. Ngaihsutna thak neih sawm ding. Mi cihcih beka pai lo ding. En zong ngaihsutna thak neih sawm ding. Lungdam mahmah ei le, na tukik uh le. Tua ciangin ah nambat linate hehpihna tawh hong ding to vet uh le, nambat lina pawl. Pu Vumte pawl. Nambat linate pawl, sayan kai khawng bang siam mahmah ei te pawl leuleu, ti saya. Ina hihte pawl pen no le no na kipatpih mite na et uh tak ciangin ah, bangci dana kimu na hiam cih leh, mi gina tata kimu na hi vua. Gina ngiat ei hi pen. In a lungduai a zong kimu nong nai ve vua. Tua khit tak ciang a lungduai bek hi lo in ah, a kician mahmah, a kuhkal mahmah kimu. Tua ciangin ah nasepna khat peuhpeuh zong a hanciam ngiat a, no le no kimu mah in ah, no le no zong tua dan kituat in ah, no le no tawh kipatpih mite zong a laisa hi pa pen cia tua dan ah hong mu. Na kibatpih loten hong muh ding zia pen muhna khat bek nei. Thu ngaihsun thei lo, kikhel thei lo, cimtak huai. Kuamah nong cimtak nai kei sa mei guai. Na hih theih ding uh pawlkhat na gelna kiciantakin gensiam ding. Tua tungtawnin ah kalsuan ding maw. Siamna tuamtuam a nei mite seppih ding zong laksiam ding, helsiam ding mi. Tua ciang midang i gente zong telsiam dingin amau tawh sep, amau a semkhiate tawh sepkhop mi zong pahtawi siam ding. Hihte zong amau nasepna citak lua in ah, a dang, amau sepkia bek khong muang te ve. A hang bel amau sem le peuh hong sem khial in te cih lungsim nei thei ahih ciang, hih bang mite nasepna sungah lungkim sawm ding, midangte nasepna ah zong lungkim sawm ding, amau sep bek muang lo ding maw. Na thuneihna zong pulak ding. A hang bel hihte khat veivei amau thuneihna ciang zong gen ngam lo thei ahih man nang thuneihna ciang zong pulak ngam ding ci hi. Lungdam ei, na tu kik uh le khutbetna tawh. Sia, comment khat kong koih gen pak diam. Comment khat. Ok. A hun bei. Tawmcik khat, hih pen ah tawmcik khat na ngaihsak pak un la. Khatna ah, nambat khatna, nihna, thumna, lina tan, tua pen na mizia, na matsang pen hi in ah. Ahi hang tua matsang penpen tawh a kinaih mahmah zong om ding na hi ve uh a. Tun kei a bang nambat thumna sang pen in, ahi hang nihna in ah tawh kinaih mahmah hi ve. Ahi hang thumna a san zawk man bek hi in, nambat nihna in naih to mahmah in ah. Kong gen nop khat, nang pen hih beem sunga om cip hi lo na hi cih na theih ding uh. Nambat thumna hi ing in, ka dam sung khempeuh nambat thumna hi tang ci-a Pasian in hong bawl hi lo. Tua ah nang na major hihna pen bek tua hi a, a dang sem thei lo cihna hi lo. Kei pen in ah Tuiphum pawlpi makaihna kum 10 sem in ah, no cih nading mun ah ken no ci lele. Tua pen nambat khatte siam ahi ve. Kei a pen hi lo. Ahi hang tua tavuan hong kipiak tak ciangin ah, hoihtak kisem a, hangsan takin kisem thei lel a, tua ka tavuan kong zawh ciangin ah, keima om ngeina nambat thumna ah kik kei ve. A kitel siam hia? Tua dan a kei pen nambat khatna ka hi in, ahih kei leh lina ka hi in, kei uh ah a tang den ka hi ci-a om ding hi tuan lo. Tua na siamna pen hi lel, a dangte sem thei lo hi tuan lo maw. Tua pen Pasian in ah nang skill hong piakna, na siamna pen hi cih tawm khat behlap nuam e. Tua ciangin ah hih nambat khatna, kei pen designer, developer hi ing, a gelpa hi ing, kei pen mi thalawpsakpa hi ing, kei pen mi pawlcingsakpa hi ing, kei pen a zekhepa hi ing, implementer hi ing cih dan a i ngah zenzen hang, tua pen i thaltang hi lo ahi ve. Pawlkhat khat ten ah tua pen letnet dan khat a zang in ah, kei tua ka hih tak ciangah tua hangah hi ci hi mawk cih pong hi ve maw. Tua i zing ciangah i et ding pen bang hiam cih leh, kitot kiselna om tak ciangah hih dante pawl in pen koi ci dan a, bang ci ding hia, phu mah tawh koi ci dan a lemtuah ding cih tua thei nuam lo ahih tak ciangah, i kituahpih dingte i theih kei leh, ei dan i theih kei leh, ei dan vive tawh na sem le hang, tua pen lem thei den lo ahih manin ah, zing ciangah i sin ding tua deihtak a a kilem khong sianu. Hong kilawp sa nungin hih thu a kigen leh, gen nop pen ahih leh, hih leadership style pen bang hanga hih nam li a kigen hiam cih leh, i nasepna pawlpi ah zong, committee ah zong, i nasepna hih bang a veka kisam hi hang maw. Khat bek leadership style pen bukim lo ahih ciangin ah, i talent, i mizia pen, i leadership style pen kitheisiam hi le hang, hihte amau talent tawh amau tavuan kipia thei henla, i vek ua sem, tua bang leadership style neite tawh semkhawm thei le hang bel lawhcing mahmah ding cih tua a behlap nuam hing. Lungdam e. Lungdam mahmah e. Tuna i vai a dang omte hun zekpa kiangah ap kik ni. Topa tung i vekpi in thupha hong pia hen, ka lungdam mahmah e. Lai sei. Nuam tetek hi. Zing ciang ding bang ngaklah kei ta hang. Khai le, nitak lam pen kikup ding hi na, i kipat i man zawh loh hang, a tawp pen man mahmah sawm ding i ciang a, a tawp lam, thu thum, dotna thu thum hiah ka na bawl uh a, tua sungah, Sia En No a tawh, tuate Sia Mung a tawh, Bishop pa tawh thum hi na, tua, group in a kikhen in a, minute 25 bang hun ngaihte tua sungah kikum in a, a yang in a gen kik man nai lo ding i takte tua pen zing ciang i hun, en kik in a tua sungah, pulak kikna nei khawm ding hiang cih. Tua ahih manin a tua i kikup takte, a lum a i tut miaimuai kikup ni ci leng, a pau lo zong om mai ding i tak ciangin a hih gual nih group khat, gual nih group khat ta in a na na kikupsak un cih tua hong pulak nuam ing. Gual nih maw hih bang a, gual nih ciang a khat hih lam, hih lam kikhen ding hiang cih. Tua sungah a ciamteh ding, a makai ding na kiseh unla, hun a lem takte i kipulak ding ciangin a, tua thu ciamtehte a gen dingte zong na na kiseh le uh cin cih tua hong theisak masa nuam ing. Khatna ah, Sia En No in a thu kong honna hong pulakna sung panin a, mimal le kha gupkhiatna, lungdamna, personal and spiritual gospel bek hi loin, mizavai le vannuai gupkhiatna, social and ecological gospel zong a huam lungdamna thu ah bangci bangin i khangto thei ding hiam, i thupom zia, i sep zia ding. Tua kisai in a, tua